Hello guys, kadokave aphanta ajo keme kardom. Jo puthot vangthulo neli YouTube channel Harbar Monpo Karbi. Jo pining ave ke hedi mane dak arong hedi Rongker ahan kelepji ta ho, lasi neli abang hedi ekta video ke nangji pu ya, lasi komat mat akorjang risomar nangchetongji ne. Lasi nanglang non nangtum de kejut pen kecheng nanglang non de ho. A video abang ke interesting piji tahai. Mane komat mat akorjang tong risomar tong chetong ne mati di, lasi kecheng pen kejut an nanglang non de ho. Katang kedun nang da. Non abang ke hedi la dak abang ke la chutney he. Non si sadi ahut an kecho aphan chutney lo la abang. Lang-ok si jo. Lip chep bom jo. Asabo chutney an yom hedi. Nang dei. Non abang ke miramis ketunji aphan hedi. Rosun piyaj hai pasek bomlo. Labang miramis ketun aphan non ave choji ahan lo labang. Lapen te kadokave aphan choningri lo, neli video do a like, comment, subscribe po pusi ning thelo. Rongker ahirjume pen, Rongker akardom pen dei. Kadokave ta like, comment pitha. De. Lang-ok lo lagi. Ave si sadi. Sarmar, sarmar atum aphan. Ningve an, an. Esan. An si ke. Pune i puna ko la lang-ok nang pichom si. La lang-ok. Apu miramis tu. Isi chutney system di. Lapu ke lang-ok. Lapu abang miramis si. Alu. La miramis lo. Miramis ketun chepaduk nai nai tum lang lo tu. Bandhakobi, sargum, Kepu alu. Raju Tisso EM pen he, Korkanthi EM. Yo, panelep risomar korjang atum. Ai, nang dita. Korjang, korjang, korjang atum yo. Api. Yo, korjang, korjang atum lang lo tu. Yo, risomar ke yo. Nolo ne bilo lut e mati lam e bilo lut lo. Nolo ne bilo lut e. Bilo lut. Hello guys, tangte pini video abang ke la-an le ington nang, nangtum ta kecheng pen kejut nanglang pado methak me, tangte good night kadokave aphanta de ha.